Ҫитес эрнекун Шупашкарта шахмат енӗпе ҫӗршыв чемпионӗ Владимир Сергиевский ячӗпе турнир пуҫланать. 3 кун пыракан ӑмӑртӑва 200 яхӑн ҫын хутшӑнма палӑртать. Чӑваш Ене Раҫҫейри чи вӑйлӑ спортсменсем те, юниорсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӑмӑрту Швейцари тытӑмӗпе иртет. Урӑхла каласан, правилӑсемпе килӗшӳллӗн выляса янисем тӳрех тухса ӳкмеҫҫӗ. Кунта спортсменсем хӑвӑрт шахматра вӑй виҫӗҫ. Вырсарникун вара блиц вӑйӑсем иртӗҫ. Ҫак кунсенче вӗсем чи маттуррисене палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара дипломсемпе кӑна мар, укҫапа та хавхалантарӗҫ. Пӗлтӗрхи пекех кӑҫалхи ӑмӑртусем те Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев.